Gimana ya bagusnya? Gak tahu apa di sini. Siapa main tuh? Itu benar tuh, anu ya, kalau banyak videonya nggak berat. Enggak, streaming ini. Sik dulu. Putar perangkat itu, Bunda. Putar dulu, putar. Nah. Lah iya, maksudnya. Maksudnya ini mau tak iniin. Itu live streaming di mana? Di YouTube. Hai. Di Anjani Pro. Jangan ngomong, jangan ngomong kau. Nggak apa-apa. Jangan ngomong. Nanti ketahuan lu. Halo, hai, selamat sore. Ini Atun ya, yang lagi nunggu kontennya Bunda Mak Buna tolak sama Atun. Insya Allah besok, besok mau. Besok kita syuting lagi, kita syuting lagi ya. Insya Allah mudah-mudahan sehat ya. Amin. Jadi sabar, iya. Jadi harus sabar. Selalu sabar dong, orang sabar kan banyak yang sayang. Karena kita gini, kan sering ini, apa, hujan. Iya. Selamat sore semuanya. Ini loh Atun. Ini Atun, guys. Atun. Itu di belakang kelihatan loh ya. Kardiman, Kardiman, Kardimannya masih ada acara, jadi Bunda sendirian sama Atun sama Tola ini. Nah, itu Tola. Halo gitulah. Halo. Oh, dus-dus, guys. Kennang rèng dus-dus. Sariawan. Tao, mon ta' tao dus-dus, sariawan. Emang di situ ini ada anu Ada juga, apa aja? Komentarnya juga. Ada, tadi kan muncul komentarnya. Oh, itu yang nonton lima. Iya. Tuh. Atun, jân raddhin. Oh, Atun lakar raddhin mara rèng Pakistan. Pakistan katemorra. Ah, ini Madura rasa ke Pakistan, guys. Kayak apa aku lu? Bagus sekali kameranya Bunda, bening. Iya. Alhamdulillah. Ada capo kamerana, guys, raddhin kamera lah. Enjâ', enjâ', guys, enjâ', guys, raddhin lakar, guys. Atun tuh raddhin, guys. Mangkana binèna Kardiman ru, guys, dhin raddhin, guys. Yang ini sebagai istri tua, guys, paling raddhin, guys. Itu, guys. Ah. Apa? Atun suka apa? Mak garamaan. Iya, Atun ya sendi jurus macan, guys. Hau, hau, gitu, guys. Ini yang suka jurus-jurus, jurus garamaan, guys. Ayo di ini, di-tap-tap juga ya. Terus dikomen. Itu sama nonem itu, Pak Gun. Ketawa dia. Ketawa. Kenapa ketawa? Tolak, tolak bala kemma ini loh. Halo gitu. Tolak, iya. Ini Tolak, guys. Bukan bala, Tolak. Adik kok jerawatan sekarang loh. Ah, biasa remaja. Oh iya. Iya. Gugur dah. Tolak bala ètanya'aghi. Live-nya aja di TikTok. Oke, iya, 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 iya. Oke, guys. Ya, iya, cek live neng TikTok, guys. Ini, guys. Oke dulu ya. Ditungguin ya film terbaru dari Atun bersama Mak Puna. Ya, oke. Dadah. Assalamualaikum.